Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiat ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kommunit innuttaasuminnik sumiginnaasut naalakkersuisunik isumaginninnikkut akisussaaffigiagaasinnaanissaat Inatsisartuni oqaluuserineqarmat amerlanerussuteqartut akuersipput. Inatsisilli kingunissai Kommuneqarfik Sermersuumiit aarleqqutigineqarput. Inatsisissatut siunnersuut una ullumi aappassaaneerlugu oqaluuserineqarpoq. Pingasunngorpallu inaarutaasumik pingajussaanneerneqarnissaa pilersaarutaavoq. Siunnersuulli amigartutut nalilerneqarpoq. Inatsisartut inussiarnersuummik oqarfigerusuppagut uumap inatsisissatut siunnersuutip aalajanginnginnerani qimerlooqqinniarsiuk kommunit aamma inatsisitigut illersugaasariaqarmata soorlulu sooq innuttaasut taamaattartut. Inatsit massakkutut iluseqartillugu akuerineqassappat kommunit inatsisitigut illersugaanerat innarlerneqassasoq Kommuneqarfik Sermersuumiit naliliipput. Kommunit ima inatsisitigut illersugaanngillat minnerpaarpaarpaamik. Assersuutigiinnarlugu akisussaaffigiarneqarsinnaavugut naalakkersuisutigoortumik aalajangikkamik naalakkersuisulluunniit tunngavilersortariaqanngilara. Kommunilu isumaginninnikkut akisussaaffigiagaasoq aalajangiinermut tunngatillugu maalaartarfimmut ingerlatitseqqiinissamut inatsisissatut siunnersuummi periarfissaqartinneqannginnera Sermersuumiit isornartorsiorneqarpoq. Inatsillu akuerineqarpat? Toqqissisimanngitsorujussuussuugut aamma, soorlu ulluinnarni sulisitsisut, aqutsisut, taava illuartiinnarneqarsinnaassapput sulisorineqartut taava kimik ulluinnarni kimut tulaaveqalissappat taakkua qanoq inissisimassappat. Taanna aamma apeqquterujussuuvoq erfattoq. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Kommuneqarfik Sermersooq akisussaaffimmik peqquteqanngitsumik arsaarneqarnissamik ernumassuteqarpoq. Tassunga qanoq oqaasissaqarpit? Tassa inatsimmi soorlu allaqqasoq ilaa. Immikkut illuinnartumik inatsisit, innuttaasunut inatsisaasut atuutinngippata kommunit naak ilisimagaluarlugu taamaaliortussaallutik aatsaat taamaalinikkut atorunnaarsikkallarneqarsinnaapput kommunit akisussaaffii. Tassa imaappoq kommuni inatsisitigut unioqqutitsisimappat aatsaat taamanna maleruagassaqarpoq. Tassa erseqqissumik allaqqavoq ilaa innuttaasut pisinnaatitaaffii taamatut illersorniarlugit taamaaliorpugut. Aamma kommunit tusarniaanermi tamanna maalaarutigimmassuk qulakkeerniarlugu kammeradvokatimut misissortinnikuuagut inatsit. Tassani akissutaa imaappoq, kommunit aap pisussaaffilerneqarnikuupput. Kisianni imaanngilaq kommunit innuttaasuninngaanniit annertunerusumik illersorneqassasut. Tassa innuttaasut pisinnaatitaaffimminnik ikiorserneqarsinnaanissaat taanna pingaarnerpaavoq. Ja. Naggataatigut naatsunnguamik uani Kommuneqarfik Sermersuup imaat maleruagassanik soorlu unioqqutitsisoqarsimatillugu kisianni maalaartarfeqarnissamik noqqaassuteqarpoq aamma saniatigut soorlu Naalakkersuisut tigusereernerat kingorna. Taanna naapigiassavisiuk? Tassa eqqartuussivikkut taakkua aalajangerneqarsinnaapput. Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq. Innuttaasut akiitsuerussarniarneqalerput. Nunatsinni innuttaasut akiitsui amerlasoorujussuupput. Taamaammat akissarsinnginnermi akiligassanut ilanngaassoqartalernissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisumit siunnersuutigineqarpoq. Innuttaasut namminersorlutik oqartussanut kommuninullu 875 millioner koruuninik akiitsoqarput. Akiitsorineqartullu ikilisarniarlugit akiitsunik akiliisitsiniarnermik aaqqissuussaq nutaaq ilanngaassivimmik taaguuteqartinneqartoq Naalakkersuisunit pilersinniarneqarpoq. Inatsisartunilu akuerineqassappat 2018-imiit atuutilersinneqarnissaa pilersaarutaavoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen maanga aallakaatitsivimmut pulaartigaarput. Ilanngaassiviup sooq pilersinneqartariaqarsimanera pillugu aperiganni ima akivoq. Tassa pisariaqalersimavoq, Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup kisitsisaataai naapertorlugit, 875 millionit inuiaqatitta akornanni massakkut akiligassarineqartut takussutissiimmata. Naak ukiuni kingullerni milliartuaraluartoq kisianni suliassat amerliartuaarput, taamaattorlu iliuuseqartariaqarluta taamaammat ilanngaasivik. Tassa pinngitsaalillugit akiligassallit akiliisinneqartalissapput. Tassa pinngitsaalillugit akiligassallit akiliisinneqartalissapput kisianni akilersinnaasaannik. Uanga aamma eqqugaassaanga, uanga aamma akiliut tassami uani sunnigaassaanga inuit tamarmik sunnigaassapput. Soorlu qanoq? Tamatta uani ilanngaassivimmi ineqarnermut akiliutigisartakkagut nukissiuuteqarnermut, meeqqat paaqqinnittarfiinut akiliutit tamarmik ilanngaassivikkut ingerlalissapput. Sulisartut amerlasuut akissaqanngitsut pinngitsaaliissummilli pisortanit akilersinneqartalerpata meeqqat kaattut amerlissasut SIK-p siulittaasuanit aarleqqutigineqarpoq. Ilaasortami nerisassanut akissaarunnissaat SIK-p siulittaasuata aarleqqutigaa. Una ernummatigaara taanna pinngitsaaliisumik aallartinneqarpat taava ilaasortarpassuatta meerai taava sunik nerisaqartinneqassapput. Ulluinnarni meeqqaminnut nerisassaanik aammalu atisassaanik tunngatillugu akissaarutivissapput. Akissaqaraluartut kisiannili akiliinissaminnut piumassuseqanngitsut akiliisinniarnerinut ilanngaassivik atorneqassasoq Naalakkersuisunit tunngavilersuutigineqarpoq. Sulisartulli akissaqannginnertik pissutigalugu akiliinngitsoortartut SIK-p siulittaasuat naliliivoq. Akiitsullu amerlanerujussuat ima nassuiaateqartippaa. Suliffeerunnerup nalaani ima aamma amerlasoorpassuartigut aamma ikiorserneqarneq ajorput. Taamaattumik una illumut akiligassat, allanullu akiligassat, taamarsuaq massakkut qaffasissuseqalersut. Ila nalinginnaasumik ikiorsiisarneq ingerlanneqaraluarpat, akiligassat maannakkut taamak annertutigissanngikkaluarput. Akissarsiat inunnut tunniunneqannginnerini ineqarnermut innaallagissamut kiassarnermut allatigullu pisortanut akiitsut akilerneqartassasut siunnerfigineqarpoq. Ilaasortamilu nerisassanut akissaqarnissaat qulakkeerneqartariaqassasoq siulittaasumit eqqaamaqquneqarpoq. Isumaqarpunga taamatut aaqqiisoqassappat siullermik tassa aaqqiisoqartariaqartoq minnerpaamik qaammammut aningaasat qanoq annertulisumik ilaasortatta inuussutigissavaat. Taannalu aatsaat pereerpat taava inatsit aatsaat atuutilersinneqarsinnaassaaq. Randi Vestergaard Evaldsen, SIK-p siulittaasua matumani ernumavoq. Ilaasortai matumani qanoq eqqorneqartigissappat? Tassa uani oqaatigissavara ilanngaassivik imatut suliarineqassaaq, pissakinnerpaat arlaatigut aamma aaqqiivigineqartussaapput, akiliutigineqartussaq annertujaarnavianngilaq kisianni arlaatigut iliuuseqartussaavugut. Uani aamma erseqqilluinnartumik oqaatigerusuppara, pinngitsaaliissutaagaluartoq kisianni aamma ikiorsiissutitut isigineqassammat. Kisianni uani inatsimmi aamma soorunalimi immersorneqassaaq rådighedsbeløb aningaasaatigineqartut, Jessi oqaatigineratut imarissavaa. Imatut iliornavianngilagut aningaasaatai tamarmik tigullugit. Kisianni pingaaruteqarluinnaqqinnaarpoq inuiaqatittut, inuiaqatittut aamma namminiilivikkusuttutut akiligassagut akilertalernissaa. Taamaammat una siuariartortitsinissamut napatitsinissamullu aamma pilersaarummi ilaavoq. Inuiattut pingaaruteqarmata aamma akiligassagut millisinnissaat. Maannakkut nioqqutissat akissarsianut naleqqunneri ilaatigut oqaatigineqarpoq, naleqquppallaanngitsut. Qanoq minnerpaaffilerneqassaaq, qanoq akiliisinnaasutigineqartigilernissaa uani naatsorsorneqassaaq? Tassa taanna massakkut suliarisarput, inatsisikkut suliarineqarpoq, aappaagu saqqummiunneqartussaavoq, kisianni massakkut misissorneqarpoq. Savalimmiuni una eqqutereernikuuaat assingusorujussuaq uunga ilanngassivimmut, taannalu assut qimerlualaarneqarsimavoq aammalu atorneqarsimalluni, kisianni una Kalaallit Nunaanni tulluussagaanerussaaq, taamaammallu aamma uku naatsorsuutit iluaniittut Kalaallit Nunaanni tulluussagaanerussalluni, taanna aaqqiivigineqassaaq. Tassa qulakkeersinnaavat akissaatikinnerpaat matumani innerpaamik eqqugaassapput. Tassa uani erseqqissarusuppara, una ikiorsiissutaammat, tamatta eqqugaasussaavugut uani, tamattalu uani aamma siuariartortitsinissamut attassinissamullu pilersaarummat tamatta arlaatigut tassami sunnerneqartussaavugut, uanilu pingaaruteqarpoq oqaatiginissaa, minnerpaaffianiissaaq eqqugaaffissasanngiinnerpaamik, kisianni akiligassat pingaaruteqarluinnaqqinnaarput akilerneqarnissaat taama annertutigisillugit. Savalimmiuni millisingaatsiarnikuuaa massakkut immaqa 200 millionit missaannaaniipput akiligassat una aqqutigalugu. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Uangalu qujanaq. Meeqqat inatsisitigut illersorneqarnerulerput. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen meeqqat inuusuttullu atugaasa pitsaanerulernissaat anguniarlugu meeqqanut inuusuttunullu inatsimmik nutaamik siunnersuuteqarpoq. Inunnik sullissisut suleriaasissaannik malittarisassiornikkut kommunini inunnik isumaginninneq eqaannerulissaaq sukkanerulissallunilu. Angajoqqaanngortussat ikiugassaagaangata siusissukkut iliuuseqarfigineqartassapput kommunip angajoqqaarsianut akuersissutit sukkanerusumik nakkutigisalissavai, taamaalillutik meeqqat ilaqutariinnut inissinneqarsinnaalissallutik. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut angerlartinneqareernerata kingorna nakkutiginnittoqartalissaaq. Naak kommunini inunnik isumaginninnermik sullissisut tamaviaaraluartut inunnik isumaginninnermut pisortaanerup inatsisissanut siunnersuut tikilluaqquaa. Tassa siunertarivaa soorunami meeqqat inuusuttullu nunatsinni, Meeqqat illersorneqarnerunissaat anguniarpaa. Meeqqat pisinnaatitaaffii qulakkeerniarlugit aammalu. Kommunini inunnik sullissisut tunngaviusumik inatsiseqalernermikkut eqaannerusumik sullissisalissapput. Paasiuminarnerutillugu soorlu suliassaq imaattuuppat taava qanoq aaqqinneqarsinnaava, ilitsersuinerusoq, atuaruminarnerusoq. Inatsisissatut siunnersuut Kommuneqarfik Sermersuumi inunnik isumaginninnermi pisortaanerup tikilluaqquaa. Ja, det passer meget fint. Pilersaarutitsinnut tulluartorujussuuvoq. Massakkut suliniutigereerikkagut inatsisimiilersinnaapput. Taamaattumik ajunngilaq. Meeraq nalunaarutigineqaraangat ingerlaannaq iliuuseqarfiginiarnissaa unammillernartuni ilaavoq. Ingerlaannarlu iliuuseqarfigineqartalissaaq. Kommuni soorlu meeqqamik tunngassuteqartunik nalunaarusiami pigunik pisussaaffeqalissapput 24 tiimit iluani isummerfigissallugu qanoq iliuuseqassanerlutik. Taavalu tassami nukingernersoq imaal aammalu 24 tiimit iluani iliuuseqarfigisariaqarnersoq. Taavalu taassuma saniatigut ullut 14-it ingerlanerani misissuisoqarissaaq nalilersuillugulu qanoq iliortoqarnissaa. Meeqqat inuusuttullu eqqarsaatiginerullugit inatsit nutarterneqarnissaat pisariaqalersimavoq. Ukiuni kingullerni ilisimavarput kinguaattooqqasorujussuusut suliassat aammalu nakkutilliisarnitta takutippaat meeqqat nalunaarutigineqaraluartut immaqa uninngaannartut annertunerusumik iliuuseqarfigineqaratik. Kommunit inunnik isumaginninniarnerminni kinguaattooqqapput, allaammi naalakkersuinikkut ilai akuliuffigineqartariaqalersimallutik. Inatsisinillu nutarterinerit sukaterinerillu kommuniniit nammassinnaasorineqarput. Ja, det mener jeg godt, vi kan. Det er rigtigt, Aap, taama isumaqarpunga. Ilumoorpoq unammillernartoqaqaaq kisianni sulinissamut ataatsimut malittarisassaqaleraangat ajunngittuaannarpoq. Suliassatigut sukaterinerusinnaavugut isumalluarpugut. Frem til det med god forventning. Inatsisissatullu siunnersuut Inatsisartuni ukiaru oqallisigineqareernerani akuerineqassappat meeqqat inuusuttullu sullinneqarnertik eqaannerusoq misigisinnaalissavaat. Tassa sukkanerusumik iliuuseqarfigineqartassapput. Inatsisissatut siunnersuut massakkut tusarniaassutigineqarpoq ukiarulu Inatsisartut ataatsimiilerpata saqqummiunneqassalluni. Akiitsut sammisaqarfigeqqissavagut, nunatsinni oqaannarta inersimasut tamangajalluinnatta akiitsoqarpugut. Innuttaasuni 56.000-inik inulimmi affaat sinnerlugit 28.000-it akiligassaqarput. Pisortanummi akiitsut ikiliartoraluarlutik akiitsullit amerliartorput. Inuiaqatigiit pisortanut akiitsullit pillugit suliassat 280.864-iusut januaarip aallaqqaataani ukioq manna nalunaarsorneqarsimapput. Tassa suliat siorna taamaalineraniit 14.000-it sinnerlugit amerlanerupput. Akiitsoqartut amerliartoraluartut akiitsorineqartut ikiliartorput. Siorna akiitsut 932 millioner koruuningajaasut ukioq manna 875 millioner koruuninik apparsimagamik. Der er kommet flere penge i samfundet. Inuiaqatigiit aningaasaateqarnerulersimapput, aningaasaqarnerlu pitsanngoriarsimalluni. Sanaartortoqarnerulernera ingammik malugaarput. Inuit sulisut amerlanerulersimapput, aningaasaateqarnerulerlutik. Taamaalilluni akiliinissamut aamma periarfissaqarnerulerlutik. Akiitsut ikiliartoraluartut, ikiliartornerat nuannaarutissagaluartoq, akiligassallit amerliartornerat Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmi malugilluarpaat. Akiitsunullu suliat amerlanerpaat eqqaaveqarnermut akiligassaanerusarput, suliat 100.000-it sinnerlugit tassani maanna uningasuutigineqaramik. Aammali meeqqanut akilersuutit akilerneqarneq ajortut amerlapput. Karen Kjær Jakobsen suliffimmi saniatigut namminersorami Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmut ualigaa akiliartorpoq. Akiligassaqanngikkaluarlunga siumoortumik akiliartorpunga. Imminut artukkerusunnginnama piffissap una ingerlanerani. Så bliver det jo dyrere for alle. Karen Kjær Jakobsenitulli ittut qaqutigoortutut taaneqarsinnaapput, innuttaasummi affaat pisortanut akiligassaqarput. Det er rigtigt, de er faktisk faldet. Og ja, 280.000 sager. Suliat 280.000-iupput. Aap, amerlapput. Agguaqatigisikkaannami innuttaasoq ataaseq tallimanik suliassaqarfigineqarpoq. Sulialli 280.864-iunerat innuttaasunut 56.000-inut nallersuukkuminaappoq. Tamannalu nassuiaatissaqarpoq. Det er en måneds renovation. Eqqaaveqarnermut qaammammut akiliinngitsoorsimaneq ataaseq suliatut ataatsitut naleqarpoq. Taamaappoq aamma meeqqanut akilersuutini, qamutinut motorilinnut akitsuutini. Tassa imaanngilaq inuit 280.000-it akiligassaqartut. Akiitsoqartoqarporli. Akiitsut amerlanerpaartaat eqqaavilerinermut akiligassaneersuupput. Taakkua 2015-imi 89.080-iusimagaluarlutik maanna 100.273-iupput. Mængden af renovationssager er steget. Qaasuitsup Kommuniani eqqaaveqarnermut akiligassat qaammatit tamaasa nassiunneqartalernerat eqqaaveqarnermut akiligassallit amerlineranut peqqutaavoq. Nunammi sinnerani ukiumut sisamariarluni nassiussisoqartarpoq. Imaappoq ukiumut akiligassat akilerneqarsimanngippata suliat sisamaannaanatik taava aqqaneq-marluussapput. Ja. Akiligassaqarfilli alla 344 millioner koruuninik akiitsoqarfiulluni akiitsoqarfiunerpaasoq qivialaariartigu. Meeqqanummi akiitsullit siorna 69.939-oriarlutik amerliartuinnarlutik maannakkut 72.800-ugamik. Akiligassallillu aamma akiligassat amerliartuinnarput. Der er rigtig mange, der ikke har penge. Meeqqanut akiligassallit aningaasaatiqanngitsorpassuupput. Aammali meeraqartut akunnerminni qanoq inissisimanerat apeqqutaasarpoq. Aappaami aappaanut akiliisussaavoq. Taanna peqqutaaqataasarpoq. Annermilli akiligassallit isertitakinnerat peqqutaavoq. At de ikke har ret store indkomster. Men den er steget, ikke også? Innuttaasut sooq akiligassallit amerliartornerat pisortap eqqoriaruminaatsippaa. Akiliinngitsoornerulli kinguneqartittannginnera peqqutaaqataasinnaavoq. Konsekvensen ved ikke at betale sin motorafgift er, at vi klipper pladen. Biilinut akitsuut akilersimanngikkukku nummerplade piissavarput. Akiligassaqarfiilli allat kinguneqartitsiffiuneq ajorput. Karen Kjær Jakobsenili uterfigeriartigu. Akiligassaqarfinni arlalinni kinguneqartitsisoqarneq ajoraluartoq akiligassaqannginnini peqqissimissutiginngilaa. Ilorrisimaartorujussuuvunga. Sooruna? Tassa pisussaaffiga inuiaqatigiinni aamma naammassisutut misigigakku. Akiligassat akiligassaqarfinni tamani amerliartuinnanngillat aammali suliat akiligassaqarfinni ikiliartorput, soorlu inigisamut akiligassat suliassartai ukiup ataatsip ingerlanerani affaannanngorsimapput. Tamannalu immikkut suliniuteqarsimanermik tunngaveqartoq aqutsisoqarfimmi pisortaq ilisimatitsivoq. Nunatsinni eqqaavissuit illoqarfinnilu ikuallaaveqarfiusuni ikuallaaviit avatangiisinut mingutsitsinerat akiorniarlugu suliniutinut naalakkersuisut 11 millioner koruuninik aningaasaliissuteqaqqammerput. Kommune Kujallermi Qaqortumi eqqaavissuup allilerneqarnissaa suliniutigineqassaaq saaminikunullu katersuiffilersuisoqassalluni. Kommuneqarfik Sermersuumi avatangiisileriffissaq kiisalu Kapisilinni Qeqertarsuatsiaani Arsummilu ikuallaaviit atorunnaarsillugit eqqakkanut immikkoorteriviliortoqassalluni. Qaasuitsullu Kommuniani Qaanaami eqqaassalerineq suliniuteqarfigineqassalluni. Eqqakkanik ikuallaaviit peqqissutsimut ulorianaateqarsinnaasunik mingutsitsipput. Tassami saaminikut aluminiullu mikinerit ilanngullugit ikuallaavimmi ikuallanneqartarput. Inuussutissat pisiniarfinni pisiat puukkorpassui eqqakkanik ikuallaavimmi uani ilanngullugit ikuallanneqartarput. Ikuallatassaanngitsut ilaatigut ilanngunneqarsinnaasarput. Assersuutigisinnaavara makreli puukkui, nereeraangat eqqaamik innartakkut aamma apuuttarput. Ikuallanneqarnerminilu aamma assigiinngitsunik akuutissanik kissaap pilersitaani aluminium assigiinngitsunik aniatitsinerit aamma pilertarlutik. Taamaammat ikuallaaviit peqqissutsimut ulorianaateqarsinnaasumik mingutsitsipput. Ikuallattussaanngitsorsuit ilaasimariaraangata aamma inissamik taava aamma soorlu oqarassuit mingutsitsinerusumik aamma pujoqalertussaagatta. Eqqakkammi soorlu aluminiuminik assigisaallu mikisut massakkut immikkoortorneqarneq ajorput. Ataasiakkaarlugit immikkoortorneqarneq ajorami, angerlarsimaffimmi eqqakkat immaqa aamma suliffeqarfinni eqqakkat. Ja apuuttarput ikuallaavimmi. Eqqaavissuit eqqakkanillu ikuallaaviit mingutsitsinerisa annikinnerulernissaat anguniarlugu siunertanut assigiinngitsunut Naalakkersuisut 11 millioner koruuninik aningaasaliissuteqarput. Aluminiuminut assigisaanullu immikkoortiterivissat ima ittut 40 Kommune Kujallermi atorneqalernissaat 700.000 koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Qujanavissumik qinnuteqarnitsigut immikkoortiterivisinnaasussaq maani Kommune Kujallermi akuerineqarsimasoq paasivarput. 40 immikkoortiteriviit igalaaminermut aammalu saaminermut qillertuaqqanut assigiinngitsunut immikkoortiteriviit maani illoqarfimmi maani pigilertussaassaagut. Taakkua atorluarneqassasut neriuutigineqarpoq. Inuit piumassuseqarput immikkoortiterinissiminnik. Qaqortumilu ikuallaaviup pisoqalisimaqisup allamik taarserneqarnissaa aamma misissuffigineqarpoq. Siorna misissoqqissaarneqarpoq qanoq ikuallaaviup pitsaajunnaarsimatigineranut tunngasoq taannalu tunngavigalugu ikuallaavittaarnissarsuaq angisuumik maani Kujataani qitiusumik pilersinneqarnissaa qanoq aamma misissiffigineqarnissaanut aamma tassunga aningaasaliisoqarluni. Kommune Kujallermi eqqakkanik immikkoorterivissat inissinneqarnissaat saniatigut eqqaavissuup allilerneqarnissaa aamma pilersaarusiorneqassaaq. Ajunaartoqartillugu piviusuusaartitsilluni sapaatip akunnerata kingulliup naanerani sungiusarnersaarsuaqarpoq. Umiarsuit marluk inunnik 200-nik issimasoqartut aporput. Taamaalilluni annaassiniarnersaarsuaq aallartinneqarluni. Sapaat ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunngortoq piviusuusaartitsilluni sungiusarfiusoq alakkarterlugu angallammik aallaanakaseqaagut. Ja, det er anden dag på denne her katastrofeøvelse, hvor vi tester Grønlands beredskab. Nuup Kangerluani ajunaarnersuaqartuusaarneranik sungiusarnerup ullup aappassaa maanna ingerlanneqarpoq. Tassani Kalaallit Nunaanni pisortaqarfiit akimorlugit suleqatigiinnerat misilittarneqarluni. Umiarsuaq assartuut ilaasortaallu aporput. Taamaammat sakkutuut uani takusinnaasatsitut ulapputtunnguupput. De er ved at prøve at redde folk ud af skibet. Der er folk, der sidder fast derinde. Inuit umiarsuarmiittut annanniarneqarput. Ikuallaneratami kingorna inuit mattussaaqqapput. Annassappatalu annaassiniartut aserorteqqaarlutik annaassiniartariaqarput. Spærret inde og få dem ud. Inuit 200 annanneqartussaapput. Naak ilai annanneqareeraluartut allat suli utaqqipput. Det her, det er figuranter, der er drevet i land. Uku inuit sungiusaqataasut umiarsuarmi ilaasuusarput. Taakkua annanniutaat qeqertamut tippussaasimavoq. Taamaasilluni annaassiniartartunit annanneqarnissaminnut utaqqipput. Nalunaaquttallu akunneri 24 tungaanut annanneqarnissaminut utaqqisinnaapput. Op til 24 timer, før de bliver fundet. Hvor længe har I været herude? Uku ullaasaq sisamanulli maani utaqqilerput. Maannami nalunaaqutaq 11-inngorpoq. Taamaammat kissasimaarniarlutik ikumaartitsipput. God fornøjelse. Jo, tak. God tur. Tak, i lige måde. En time. Og det er jo ikke så galt. Ukuli suli qiimapput, akunnermimmi ataasiinnarmi maaneereerput. Naluaalli qaqugu aaneqarnissartik. Grunde til, at man har fået hjemmeværn herop. Sakkutuut maanngartinneqarneranut peqqutaavoq pisuusaartitsinermi sivisunerusumik utaqqisinnaaniassammata. Tassa maaniissinnaapput akunnerni arlaqartuni. I flere døgn. Qiianngillat. Jeg er helt sikker på, at de fryser. Ilimagivippara qiiasut. Ullumikkut ilanngutassiani aggerlugit kukkukulerissaagut. Kujataani savaateqarfiit saniatigut iluaqutigineqarluartut ilagaat kukkukuut. Savaateqarfimmiummi pisiniarfinni mannissiniarnissartik pisariaqartinneq ajorpaat. Aasami kiatsikkaangat kukkukooq arnaviaq ataaseq agguaqatigiissillugu qaammatit pingasut ingerlaneranni 100 missaannik manniliorsinnaasarpoq. Savaateqarfimmi Kangerluarsorujummi savat kisimik nipisiassaanatik kukkukuut aamma nipisiassaapput. Kukkukoorpaaluuteqarpugut, taakkua 20 sinneqarput kukkukuuitigut. Iluaqutigineqarluarpullu. Kukkukuut iluaqutigeqaagut, manniuteqartaqaagut. Kukkukuuteqaraanimi pisiniarfinni mannissiniarnissaq pisariaqanngilaq. Soorlu issaaneq. Puulukeqqagatta qaammatit ilivitsungajak. Sivisoorujussuarmik illoqarfiliariarsinnaanata manniuteqaqaagut, 150 sinnerlugit manniuteqarpugut. Mannittornartaqaaq, kisiannimi toqqortertarpagut aamma manniit qeritinneqarsinnaasaramik. Kukkukuuaqqat akigineqarsinnaasarmata aamma karsiarannguaq una maskiina atorlugu kukkukuuaqqanik tukertitsisoqarsinnaavoq. Ukioq manna aamma piniartoqariarmat kukkukuuaqqanik savaateqarfiit aammalu savaateqarfiunngitsut. Maskiina atorlugu aamma ivatitsivugut massakkut. Taava ivatitsigaangatta. Aasap kiatsinnera manniliortitsinermi iluaqutiginiarneqartarpoq. Taava ivatitsisarpugut. Nammineq ivarrattaramik. Siornatigut piffissaq manna ivasut arlariittaraluarput. Kisianni massakkut issaanakkut ivatitsigaluarama suliumajunnaarluni qimaammat immineerakku. Kisianni allanik ivarrapput toqqorlutik. Tamanna natit ataanilu tamanna tamaani. Kukkukuuteqaraanilu nakkutigineqarluarnissaat aamma pisariaqarpoq. Kukkukuut tukereeraangata qulaaniitittaratsigit, taava allilaaleraangata sava uaniittut, savinaaniittut ikiligaangata ammut nuuttaratsigit. Takananilu ungalusamiitillugit tassani nerlersortarpagut. Kukkukuut allat aamma akulerutsinnaveersaakannerlugit. Paarsaalaartarput kisianni sapaatip akunneri immaqa qaangeraangat namminiarnerulertittarpagut. Takutissinnaasagut tamakkuupput, sapaatip akunnera tulliani tutsiuteqissaagut, ajunnginniarisi.